Okay, hambai belai kheno, tamo khe tini oro puila no media personal rok je phainai rok jotono no bibhinno channel ni norok jotono hambai rio. Hwnkhe chwng tini oro Motha NLFT ni, Motha NLFT ni kaisa malaimung panda. Obo Sepahijala district ni under o Jampuijala ni tamni Bwkhwrwi community hall o chwng tini oro kaisa kuthum laimani malaimung panda o chwng oro phai sokpai laikha. Ani logi o okra rok tongo. Yaphangni founder ni simi chengwi chini tabukni paithak je ulo phai sokpainai rok maximum leader rok no tini oro sokpaijak. Ang kaisa kaisa no bumung sana to time aswk waste khailiya. Tamni khe ang belai belai khe hambai ma rio borok belai khe tamni kwchal samba bebak jagani phai sokpaikha. Hinkhe tabuk chwng oro phaimani khe no chwng malai lainani. Aswk 35 years ni ulo chini pal rok ul swkang oro phailaimani chwng tabuk thumchang laijak. Chwng borok bai joto malaiwi borokni kaham hamya khobor nana rok phailaio oro. Chwng malai lainai kaisa tei kaisa chini dukhu kosto no twi salai lainai. Hinkhe bwskango teibo chini samung bwtang to tongo no. Salaimani bisingtwi chini project nini package ni twi rok bo kwbangma no kok tongo hai se. Oborok step by step chini samung bwtango twinai chwng tabuk samung tangnai. Dopha tei hano chapna bagwi je chobao thangmani, jodio chwng phai sokpaikha, phiyaba choba to arono pai thangya. Chwng teisa kwtal khainai tini o jaga start khainani thang tongo. O Jampuijala belai kheno historic ahai se chini o jaga chobao. Obo muitu tongjaknai jaga, abo chwng bebak no sio. Chwng tamo khaikha, khaimankha, khaimiya, abo oroni lukurokno borokno bichar khaitong. Sir, abono karwi to tem sanai. Sir, kok kaisa swngmung khe hai se. Sal kisa swkang mane chwng thangchangwi je accord wngwi phaima rok. Aborok le tabuk bwswk jora samung rok agugwi tong? Samung process o tongo, agugwi tongo. Chini kisa kisa samung tabuk kisa lermalai kwlaijak, belai kheno pressure rima tongo. Romdi chini verification jeta process tongma rok. Aborok paithak phaisingo no tongo. Hwnkhe aborok wng thamani ulo chwng chini next step rok phainai. Tamokhe chwng jotono naisingjak, aro to tam hwnai wngnai hinwi chwng hopeful. Ebong government belai khe serious chwngno twiwi, especially chwng mother organization ni borok rok. Chwngno twinai borok kaham khe no uansuk tongo tei package no bahai khe kaham khe implement khlai lainai. Abo hai ta. Oh, abo to thik ase. Hwnkhe tei kaisa swngmung khe hai se je thangchangwi je phaimani hai khe ba mayung tei mwsa hwnwi rok kwbangma jaga no tabuk ATTF rok bo malaimung panda khlaio, norok bo puila phuru hwnkha khe chwng nukha thangchai khlaima rok swijak nukma rok. Acha. Tabuk khe tangwi alka alka amo. Tangwi kothai kothai khe khaijak kha, haiya diba? Actually, mwsa mayung completely kaisa distinct organization na. Mwsa bini rights tongo bo khainani. Mayung bo bini rights tongo na. Chwng kainwi separate distinct organization ba abo bini khaitwi bo khaio, ba chini khaitwi no chwng khai thanai. Tamni khe obo hai kheno puila no chwng uansugwi no abo to thangkha chini. Chini kichu leader rok boni pandao thang sogwijak, abo to kaham kok. Tamni khe chwng mother organization ba chini bisingo faction to tongo norok sio. Tao Porimol group hinwi tongo, BD group tei Hastepha group hinwi oro nukjakha. Hwnkhe abtwi rok to kok kwbangma no hai si. Hwnkhe tabuk mwsa mayung ni kok jehetu nwng sao. Mwsa mayung borok separate kaisa organization. Chwng uansugo jotono thansa no twinwi chwng bwskango uansugwi tongo. Tabukbo uansugwi no tongo. Phiyaba kichu kichu ah jagao tamnai chini party ni decision tongo na, nijiswo own decision tongo. Chwng borok khlaima hai khe khaiya, tabuk amo hai khe khai chini no chwng simi no chwng khainai hinwi uansugo decision bisi chini obo wngkha. Aro to kuno question kwrwi. Oh, da borok bo ha dophani bagwi tabuk je samung khai tongnai rok kwbangma phatar hani raida chaya khe phai tongnai rok ni bagwi kwbangma kok tisa laikha, hai khe rally khlaikha. Aborok le norok bahai khe nuk tabuk? Abo kaham no. Then tamnai abo to kwtal issue bo ya hai se. Ei je illegal immigrants ni je issue, abo kuno kwtal issue ya tini ni o salo ta. Hwnkhe obono actually borok khlaima to kaham no, hambai rio. Abo chwng khorang tisana nango, pressure khaina nango. Phiyaba bini khlaitai hwnkha khe sorkar se. Sorkar no rihorkha tamni boni thario. Hwnkhe sorkar tangwi khaiya, chini bo o proshno. Hai diba? Hwnkhe tabuk chini bisingo chwng thansa khe abono move khaima khe no kaham. Chwng separately oro khlainani bo chini right tongo, khlai tongo, kok kwrwi. Hwnkhe chwngbo against to saya kono ble. Sa saka, chwng obo hai saya. Obo to chwng sei 1967-68 sei jorano o illegal issue twino chini je choba. Chwngbo to boni against o to chwng tamnai boni saya kono bole na, bo je movement ni against o saya. Chwng abo chini kwcham issue se. Phiyaba o jorao chwng thansa wngwi nai khlai tai hai se. Thansa wngkha joto slai pha. Aro saichung credit ni bagwi ba tei kaisa tamnai political phaida ni bagwi chwng uansukya ahai ta. O malaimung pandani bisingtwi haste lukurokno tamo kobongmung? Chwng ang sabo tamo abo chwng jotono sinani wngthun. And chini bwskangni process obono chini hoda. Chwng kaisa hoda, chini jotoni hoda hoito Debbarma, Jamatia, Reang, hi koloi tongo, he diba na? Chwng uansugo chini hoda o bo karonni chwng kaisa hodani borok si, he diba? Bo reason o chwng thansa wngmaya, tamo reason no? Chwng abo uansugwi tongo tabuk. O reason no chwng karinai ebong chwng thansa wngnani lamao jotono uansukthun ebong ang sabo tamo abo tini soi sinimungno chwng sininani wngthun. Omo wngkha. Tei kaisa swngmung khe hai si, silai si yakar phaiphano choba to yakarya. O choba tabuk bahai khe khlaimung, bahai khe nasikjagwi tong? Yes, chwng silaini choba yakarwi phaikha, silaini choba tei thangnani to oro kok phaiya. Hwnkhe bobisot tamo demand khai situation, abo to bobisotni bepar. Tabo chwng democracy o, o jaga o kaisa agreement ni bisingtwi se phaio. Chwng yak tisawi phaiya, that is called what is called surrender himani. Chini agreement o surrender ni kuno word kwrwi hai se. Kaisa agreement chwngno sonman khai no yachakha government. So chwng government no, chwng central government as well as the state government no chwng hambai rio. Borok chwngno yachakha. Tei kaisa importantly oro satai khlaio, government yachakna khe soi demand bising chwng kiphilwi phaikha. Chini society o chwng kiphil phaikha. Chwng le bwswk accept khlai society rok. Abo bo. Oboni pasapasi ang sanai society ni thani oroni 35 years o chini kwbangma deramang korma bo tongo. He diba na? Hwnkhe a jagao society rok thani bo chwng obono chini motto wngkha forgive, forget and reconcile. Chwng phaidi nakarlaiyano kaisa tei kaisa hamjaklai teisa kwrwnglaiyano. Obono chini puilani tini o kuthumung pandani chini motto. Obo hai. Tei tamo? Okay. Okay. Sir, tini ni panda ni twi khe sakar di, tini o panda tamo? Chwng jotono sio, 10 months kaka chwng tabuk tini hao kiphilwi phaikha. And mo chini puila program ya, kwbangma am chwng thangwi mo hai program khaikha. And mo program totally social program si. Chini mothani kwbangma bororok jora jorao sak saichung thung, pal keng thung, kiphil phaima rok tongo, abo chwng jotono sio. So, chwng borok bai malainani, chini dukhu kosto salainani, chaplainani. Abono base khai se chwng mo hai program organize khaio, and mo program wngkha Sipaijala Angkorni kiphilwi phainai chini palrokni malaimani panda. Phiyaba o jagao chwngno hamjaknai civil societies ni borok rokbo tongo. Acha sir, omo hai je panda khailaimani, je malaimung sinilaimung panda, omoni thinang naharmung rok khe kunto tong sir? Chwng chini borokno chapnani nangnai. Chini borokno chwng tongmung chapnani hwnkha hwnkhe puila swkang ani nukhungno tang ma chapgranai. Hwnkhe chwng tabuk mo malaimani panda, morok jotono chapnani process o se chwng tongo tabuk. Chini uansukmani tongo, chini naharmung tongo. Phiyaba chwng abo tini saglak. Bo swkang bo chwng final decision already naharwi paikha chwng tamo khlainani. And 28 o je sal nini yagulo o chini mothani bumung chwng saklai rwnai. Phiyaba mo totally non-religious, non-political wngnai. Because chwng motharok 1989 ni simi chini borokno chwng thansa khlaina bai try khaikha politically. Chwng fail wngkha. Tangwi chwng fail wngkha, abono chwng cherwi sukrubwi nailaikha. Nailaimani ulo chwng mono conclusion o phaikha, politically chini borokno chwng chabi manya, thansa khlai manya. But chini dophano chwng socially thansa khlai mano, and chini dophano chwng socially thansa khlainani bagwino mo kaisa process. Because ani nukhungno se tongmo ang thik khlai maya kho hwnkhe, Ani mothani borok no tuma ang chabwi manya kho hwnkhe je borok rok bwswkni wari swmai tangjak, same ideological nukhungni phainai borok chang chabwi maya hwnkhe ani dophano ang bahai khe chapnani ba. So chwng puila chwng sak sakno chapgrana kho, chapmani ulo chini je bokong twinai tei kubuni group ang faction hinglak, tei kubuni group bai bo chwng chaplainai, and then chwng tei ha dophano chapnani sosi. Ena toron chubachu nango chwng. Acha sir, norok tei kisa ma swngsinai khe, norok je chini borokno thansa khainai hinwi. Abo nini motha tei bwswk tei confidence tong. Chwng nukha bwskang simingno chakri chanai, godok chanai hinmani siming. Tabuk bubagra jora chwng nukha je thansa thansa hinmani. Khe o society no thansa khaitini tamo bo tei nini issue tongnai ba bwswk jora tei confidence tong? Si, thansa ni kok ang sajing sai paikha. Chwng try khaikha phiya chwng fail wngkha. Chini dophano chwng thansa khlai de man mai abo le ang sai maya. But chini ha tei dophano chwng chap sinile chwng toknai and chabwi manai abo le ang puitu khlaio. Nogo thangwi uansugwi naidi norok jotono chapmani bai, chapjak bai thansa tamo difference tong, wngwi to norok sinai. Naidi ang kaisa kok sanai tini swngkha ba, sikam rok bo thansa ya ble, boni ajaba MNF tongo, Congress tongo, BJP tongo, MZP tongo, XYZ tongo, even Nagaland o bomte haino tongo. Phiya ba borok hwnkhe chapjak dopha. Common issue hwnkhe borok ek wngwi thango. Right. Okay, socially wngthung, politically wngthung, economically wngthung, ati diba? So, chwng chapjakmani no chini hati dophano bo chwng a sense no chapnai. Thansani kok ni kisa thuknai, abole ang guarantee rimaya. But chapnani sani ang guarantee rimano. It may take time, but salsa chwng chabwi manai chini hati dophano. Okay, clear? Sir ni sinimung kisa risi. Ang D Omthai, former Secretary General, phiya ba tabuk wngkha ang Assistant Secretary General, kiphil phainai rokni. Till today, 28 ni ulo tamo ni abo ang siya. Thank you. Belai kheno hambai. Okay, okay. That's a Long live, long live. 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 NLFT long live. Long live, long live. NLFT long live. Long live, long live.